Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 16 Fevriye. Nou demar avek bann gran tit. Ankor en lot ka relye avek COVID-19, sa i fer 10yenm lanmor e 71 nouvo ka i ganny detekte ozordi. Ankor plis ki 2000 dimoun in pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm. Gouvernman Larisi pe donn Sesel 500 000 dolar pour fon sipor kont COVID-19 e in promet en serten kantite vaksen osi. Minis responsab pour Finans i prezant en bidze plis ki 11 bilyon roupi. Pour lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, sa bidze i mank sibstans, tandis ki dirizan zafer gouvernman i dir ki sa bidze i enn ki pozitiv, konpreansiv e ki donn lespwar pour sa lannen. Gregory Burke, en syantis Seselwa ki'n piblikman eksprim son sipor pour proze devlopman Anse La Mouche, in byen akeyir desizyon gouvernman anver sa proze. Nou al lo bann detay aprezan. In annan ankor en lot lanmor relye avek COVID-19 dan pei. Dapre Minister Lasante, sa pasyan 78 an ti dan lopital Lafanmir Perseverance e i ti annan plizyer lezot konplikasyon lasante. Sa i 10yenm lanmor ki ganny rekorde depi komansman sa pandemi. E ozordi, Minister Lasante in osi anonse ki zot in detekte ankor 71 ka COVID-19. Tou sa bann nouvo ka i bann Seselwa. Sa i fer ki depi komansman sa pandemi, Sesel in rekord 2058 ka sa viris. E ankor plis ki 2000 dimoun in pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm ozordi. Sa i fer ki lakantite dimoun ki'n pran sa dezyenm doz vaksen dan pei in ariv plis ki 16 000, ouswa 23%. I osi annan plis ki 60% popilasyon, ouswa plis ki 41 000 dimoun ki'n pran premye doz bann vaksen. Zis pour fer ou rapel ki sa kanpanny vaksinasyon pe target omwen 70 000 dimoun. Gouvernman Larisi pou donn Sesel 500 000 dolar ki pou al dan fon sipor pour lit kont COVID-19. Sa pei in osi promet en serten kantite vaksen, touzour dan lalit kont sa viris isi. Se anbasader Larisi pour Sesel, Artyom Kozin, ki'n donn sa detay apre ki in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten State House. Anbasader Kozin in dir ki sa donasyon pou ganny finalize nenport ki zour la. I azoute ki sa bann tel aksyon parey i ekspekte ranforsi relasyon ant Larisi ek Sesel. Russia wants to offer its help to Seychelles, especially during these turbulent times when the world is fighting COVID. Our business community is offering financial aid to the National COVID Relief Fund. Our parties are working on shipment of the Russian vaccine to Seychelles. I hope that we will complete all the formalities very soon. And many other things, many other things, including the resumption of airline communication between Russia and Seychelles. Russian tourists have been missing Seychelles for the past year, so they are eager to return. And I hope this friendly atmosphere in our ties will continue, and together we'll make it stronger. As for the vaccine, first it's going to be a test party for testing the logistics, the storage facilities. If it's successful, we are ready to go ahead. Bidze 2021 i enn ki met fondasyon pour sa transformasyon ki pei i bezwen. Sa i lafason ki Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, in dekrir sa bidze ki in prezante devan Lasanble Nasyonal bomaten. Dan son ladres, Minis Hassan in anons bann mezir ki gouvernman pou pran pour li vin pli efikas e redwir bann depans initil. Bidze ki Minis Hassan pe demann Lasanble Nasyonal pour aprouve i en sonm en pti pe plis ki 11 bilyon roupi. Msye Hassan i dir ki gouvernman pe met bokou zefor pour asire ki bidze i retourn lo en semen soutenab e ki det pei osi soutenab. Dan son ladres, in met devan priyorite gouvernman pour fer en tranzisyon gradyel ver en bidze ki dir ava fer en sirplis, e sa a ede anmenn det gouvernman a en nivo soutenab. Enn, redwir bann depans gouvernman. De, retir labi e koripsyon dan gouvernman. E trwa, retir depandans lo lasistans sosyal pour bann endividi ki kapab travay. Dezyenmman, nou pe met an plas bann polisi pour relans nou lekonomi dan sekter tourizm, sekter lapes, sekter lagrikiltir, sekter finansyel e sekter digital economy. I priyorite sa gouvernman pour retir tou labi e aksyon koripsyon ki annan dan zesyon finans piblik sa pei, e met an plas bann progranm ki pou baze lo merit e pou kree larises e anpes lapovrete. Pour bokou lannen, gouvernman pa'n pratik bon gouvernans dan son ladministrasyon. In soutir bann zesyon ki pa onnet anver larzan piblik e pa'n asire ki i annan rann kont dan fason ki bidze bann antite ki depan lo en bidze i ganny zere. Nou bezwen asire ki larzan i asiste bann ki merite ouswa delivre bann progranm e proze ki lapopilasyon i byen bezwen. Minis Hassan i dir depans lo saler i kontinyelman ogmante, e sa i demontre ki mannyer gouvernman in regrosi konpare avek bi reform ekonomik 2008, ki enn son bi sete zisteman redwir groser gouvernman. Alor, avek defi bidzeter pour lannen 2021, gouvernman in selman finans rekritman bann pozisyon kle dan serten minister e lazans. Minis Hassan in osi koz lo peyman domaz pour bann zabitan La Misère. An vi defi finansyel, gouvernman pa pou dan en pozisyon sa lannen pour pey dezyenm faz konpansasyon pour La Misère. Ki fer alors ki sa bann peyman pou bezwen ganny anvoye pour pli tar. Pou osi napa logmantasyon saler bann travayer servis piblik e logmantasyon dan allowance pour long service. Dan menm loptik, gouvernman pa pou finans okenn nouvo skim saler pour sa lannen, prenan kont nou bann defi ekonomik. En premye seri restriktirasyon in osi ganny anonse par Prezidan Ramkalawan. Avek revi bidze milye lannen, nou pou'n kapab konsolid sa bann seri restriktirasyon ki pe ganny travay lo la, pour asire ki nou annan an plas en ladministrasyon piblik ki pli efikas par redwir lakantite diplikasyon ki annan e osi redwir lo bann pozisyon ki pa neseser ouswa pa pe performen. Gouvernman pe osi soutenir serten antite ki pe pas dan problenm finansyel pandan pandemik COVID-19. 133 milyon roupi in ganny propoze pour Air Seychelles, dan ki 103.724 milyon roupi pour kouver lasistans saler ki'n ganny kap a 30,000 roupi e pour 9 mwan selman. En sonm 50 milyon roupi pe ganny osi propoze pour SPTC pour asiste li avek konstren reveni. Gouvernman pe osi asiste detrwa lantrepriz piblik avek zot peyman saler pour sa lannen, vi ki zot depan lo aktivite tourizm e osi bann ki'n eksperyans bes dan zot bann reveni. Lo size taks, Minis Hassan in dir ki prensip gouvernman se pour rod en fason pour redwir taks lo endividi e lantrepriz e ki tre byento gouvernman i annan plan pour redwir taks lo biznes e fer li vin enn ki pli rezonnab. Apartir le 1er Avril, gouvernman pe osi al aboli Corporate Social Responsibility Tax, CSR, ki bann biznes i peye. Polisi gouvernman lo taks i tre kler. Tou biznes ek endividi, nenport ki sekter ki i ladan, i bezwen fer son par e kontribye baze lo son performans. Prensip taks lo biznes i enn ki bezwen takse profi. E sa to taks i bezwen enn ki ekitab, inifye e aplik pour tou sekter e biznes. Tre byento, gouvernman i annan plan pour redwir taks lo biznes e fer li vin enn ki pli rezonnab. To taks ki pou aplikab pou konm swivan: 15% lo profi ziska 1 milyon roupi, e apre sa, 25% lo profi ki par lao 1 milyon roupi. Gouvernman pou mentenir opsyon taks prezanptiv ki ganny sarze lo bann pti e mwayen antreprener ki zot reveni i anba 1 milyon roupi par lannen. Nou'n osi konmans travay pour asire ki nou annan an plas bann gidans e polisi apropriye ki pou asire ki nou pa annan reveni ki ganny erode ouswa perdi, par bann biznes ki fer international profit shifting. Sa i en bann sirkonstans kot bann biznes i fer bann tranzaksyon pour bouz tou zot larzan dan zot bann headquarters an deor Sesel, pour ki zot redwir zot lobligasyon taks isi. An dizan sa, Mr Speaker, apartir le 1 Avril 2021, Gouvernman pou aboli taks CSR, ouswa Corporate Social Responsibility Tax. Sa taks i enn pinitiv ki takse biznes lo son reveni e alor pa rekonnet zefor lantreprenarya. An sa ki konsern taks lo valer azoute, VAT, pou annan plis travay ki pou ganny fer par Komisyon Reveni, pour nou asire ki bann biznes ki kolekte VAT, me ki apre pa remet sa taks avek Gouvernman, i arete enn fwa pour tou. Gouvernman pou donn tou son sipor neseser SRC pour fer sa louvraz. Sa bann ki pa pe comply avek Lalwa VAT, mon pe anvoy en mesaz tre for pour zot regilariz zot sitiasyon taks, akoz nou ape entansifye nou compliance. E osi fer kler ki bann ki kontinyen kasyet zot reveni e zot profi, nou pe vin rod zot e sanksyon pou sever. Lapes ek lagrikiltir i de sekter kot i ekspekte annan plis lenvestisman. Minis Hassan i dir ki byento pou anonse ki Sesel i ouver pour lenvestisman dan plizyer sekter ki lye avek lapes. Lo kote lagrikiltir, sekter prive pe ganny envite pour rantre dan bann aktivite ki Gouvernman ti pe fer. Konstriksyon nouvo lasose pour resevwar plis bann bato longline ki pe deza lapes dan nou delo, me ki pe fer zot transbordman swa lo lanmer, swa dan en lot por dan Losean Endyen. Konstriksyon nouvo lasose e amelyorasyon sa bann ki deza egziste pour fasilite tranzaksyon bann bato sener. Konstriksyon en dry dock pour fer bann gro louvraz lo bann bato lapes endistriyel. Konstriksyon fasilite pour reparasyon elektronik ek elektromekanik lo bann bato lapes. Konstriksyon lizin pour fer transformasyon pwason, sirtou ton, pour nou pei kapab ganny plis valer avek sa resours enportan. Devlopman meyer fasilite pour reparasyon lasenn. Devlop e amelyor bann fasilite dan bann distrik pour nou peser artizanal. Konstri en fasilite lo airport pour resevwar pwason ki pe ganny eksporte. Konstri e devlop en limaz kalite pour nou eksport nou pwason e nou prodwi lanmer lo nivo enternasyonal. Mr Speaker, nou pe lans en lapel pour envestiser Seselwa pour antre dan sa sekter lapes, agrandi li e anmenn larises pour nou pep e nou pei. Nou Gouvernman pou donn Seselwa priyorite lo etranze. Kot nou napa larzan ouswa lekspertiz, nou pou ankouraz bann joint ventures kot Seselwa pou annan son par dan tou profi. Nou pou bezwen anmenn sekter prive dan lezot aktivite ki tradisyonnelman se Gouvernman ki'n fer dan lagrikiltir. Sant zenetik pour koson i enn bann aktivite ki pou ganny revwar e transfer avek bann fermye ki montre lentere e annan kapasite. Dan sa bann laranzman, Gouvernman, an servan son bann lyen enternasyonal, i ava reste koman fasilitater e donn sipor teknik bann fermye ki bezwen. Sa pandemik in met devan nou sa nesesite pour depann plis lo nou lekor e rod bann fason pour ki koman en pep nou vin pli rezilyan an servan sa ki nou annan. Imedyatman, Gouvernman pou reviz lafason ki i donn permisyon fermye ki fer lelvaz poul. Minister Lagrikiltir pou fer en revizyon e analiz avek bann fermye ki anvi ogmant zot prodiksyon, baze lo zot soutenabilite e planifikasyon zot teren, e permet zot ogmant zot prodiksyon kot zot kapab. Gouvernman pou osi dan sa lannen ouver posibilite pour bann endividi ou group prive komans omwen de laferm parent stock, pour ki pei a kapab prodwir dizef pour eklo lokalman. Sa i a ed nou koup lo nou lenportasyon dizef pour hatchery e fer desann pri pti poul ki aktyelman pe kout plis ki 18 roupi. Nou bezwen kontinyen ankouraz sak lakour pour aste prodwi lokal e fer sa ki zot kapab pour ekonomiz e koup lo lenportasyon sa ki nou konsonmen. Progranm gouvernman pour lenvestisman kapital pour sa trwa prosen lannen in prozekte pour en total 4.7 bilyon roupi. En total 40% sa lenvestisman in ganny bidzete pour sa lannen, ki reprezant en sonm 1.9 bilyon roupi. Minis Hassan i dir ki gouvernman i ekspekte finans bann proze kapital sa lannen atraver trwa sours. Sa i finansman lokal, det eksteryer e don eksteryer. E atraver finansman lokal, gouvernman pe finans zis bann proze ki'n deza dan staz lenplimantasyon. Gouvernman in propoz 206.7 milyon roupi dan bidze lokal pour proze lakaz, lekol, lakres e lezot. Kontinyasyon konstriksyon proze lakaz avek en alokasyon 120 milyon roupi. Kontinyasyon proze konstriksyon dan nouvo blok lekol Belonie Segonder avek en alokasyon 10 milyon roupi. Kontinyasyon konstriksyon lakres Anse Royale avek en alokasyon 9.7 milyon roupi. Konstriksyon nouvo sant lapolis La Digue avek en alokasyon 6.7 milyon roupi. Kontinyasyon trwazyenm faz semen Pasquere lo Praslin avek en alokasyon 5 milyon roupi. Konstriksyon nouvo Vehicle Testing Station lo Praslin avek en sonm 2 milyon roupi. En total 21.3 milyon roupi pour diferan proze dan sekter lagrikiltir, enkli 5.4 milyon roupi pour kontinyasyon proze pour konstri fasilite resers Anse Boileau. Serten proze ki target lenfrastriktir ekonomik, ki enkli dezyenm porsyon proze endistriyel lo Zone 20 e devlopman lo Zil Eve avek en alokasyon total 36.8 milyon roupi. En total 278.5 milyon roupi sorti dan det eksteryer pe propoze pour proze dan sekter ledikasyon, lagrikiltir, lasante, ladefans e lekonomi ble. Rekonstriksyon lekol La Rosière avek en alokasyon 38 milyon roupi. Konstriksyon nouvo fasilite pour Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir avek en alokasyon 25.9 milyon roupi. Kontinyasyon proze Health Information System avek en alokasyon 76.6 milyon roupi. Konstriksyon nouvo fasilite jetty pour gard lakot avek en alokasyon 21.2 milyon roupi. Lakizisyon lekipman pour diferan lekol primer e lakres avek en alokasyon 22.9 milyon roupi. En total 83.9 milyon roupi pour finans bann progranm ki deza pe ganny enplimante dan sekter lekonomi ble. E i annan bann proze pour anviron 763.7 milyon roupi ki ekspekte finanse par bann don sorti kot bann gouvernman pei zanmi. Kontinyasyon batiman SBC House avek en alokasyon 36.4 milyon roupi, finanse par gouvernman Lasin. Konstriksyon nouvo headquarters lapolis avek en alokasyon 84.9 milyon roupi pour ganny finanse par gouvernman Lenn. Konstriksyon nouvo lopital La Digue avek en alokasyon 73.7 milyon roupi, ekspekte ganny finanse par gouvernman UAE. Konstriksyon nouvo batiman pour lofis Attorney General avek en alokasyon 110.2 milyon pour ganny finanse par gouvernman Lenn. Konstriksyon nouvo klinik Baie Lazare avek en alokasyon 44.2 milyon roupi. Konstriksyon nouvo sant izolasyon avek en alokasyon 39.8 milyon roupi. Lakizisyon en bato patrol pour Lafors Defans avek en alokasyon 340 milyon roupi finanse par gouvernman Lenn. Konstriksyon nouvo Drug Rehabilitation Center avek en alokasyon 34.5 milyon roupi, ekspekte ganny finanse par gouvernman UAE. SPTC, PMC e PUC pe ekspekte benefisye avek 180.8 milyon roupi don devlopman ki gouvernman pe osi propoze. Minis Hassan in osi koz lo lenpak pandemi COVID-19 lo lekonomi pei, lakantite reveni ki gouvernman pe ranmase depi lannen pase, i dir pa ase pour finans son bann depans. Minis Hassan i dir ki pour bidze sa lannen, ki en pti pe plis ki 11 bilyon roupi, gouvernman pou bezwen pret anviron 3.4 bilyon roupi pour finans son bann depans ki in prevwar. An 2019, en pti pe plis ki 384 000 viziter ti debark Sesel. Par kont, lannen pase, 2020, akoz sa pandemi COVID-19, lakantite viziter ki ti vin Sesel in redwir, zis anviron 114 800 viziter ki ti debark Sesel. Sa in fer ki bann lotel, guest house e lezot biznes ki lye avek lendistri tourizm pa'n fer parey bann lannen oparavan. Sa in osi fer ki lekonomi pei in ratresi par 13.5%. Avek en tel performans dan nou sekter tourizm, koleksyon reveni avek sa sekter in redwir par apepre 322 milyon dolar Ameriken. Sa i reprezant en bes 61.3% konpare avek sif provizyonnel pour lannen 2019. Menm performans in osi ganny obzerve dan koleksyon lo taks valer azoute, VAT, lo kote domestik dan sekter tourizm, avek en bes 48.2%, ki ekivalan 416 milyon roupi alafen lannen 2020. Minis i dir ki menm si dan serten sekter ki lye avek lendistri tourizm e lezot parey konstriksyon, delo, elektrisite, in annan en rediksyon dan krwasans, bann sekter parey lapes, prodiksyon manze, finansyel, lasirans, zot, zot in fer pli byen. Dan sekter prodiksyon manze, nou'n obzerv en krwasans 17.55%, e dan sekter lenformasyon e telekominikasyon, en krwasans 13.95%. Sekter finansyel e lasirans in osi annan en krwasans 9.4%. Sekter lapes in osi rikord en krwasans 2.20%, me in annan en kontraksyon minim dan sekter lagrikiltir par 0.15%. Pour lannen 2020, nou'n alors atenn en defisit fiskal primer preliminer 15%, ouswa 3.231 bilyon roupi, e en overall deficit 18% ki reprezant 3.871 bilyon roupi. Sa i vedir ki reveni ki gouvernman ti bezwen pour finans depans ki ti'n ganny planifye pa ti ase. Gouvernman in bezwen finans sa ladiferans par pret larzan pour en lavaler 3.871 bilyon roupi. Pour lannen fiskal 2021, nou pe alors propoz depans 11 bilyon 13 milyon 648 mil 296 roupi. Nou pe prevwar kolekte 8.260 bilyon roupi konman reveni ek bann don. Sa i fer ki nou pou annan ankor en defisit primer fiskal pour en sonm 2.642 bilyon roupi, ouswa ekivalan 11.8% nou GDP. E en total defisit 15.3% nou GDP. Sa i vedir ki gouvernman pou bezwen pret 3.417 bilyon pour kapab finans bann depans. Minis i dir ki rezon ki depans gouvernman i reste o pour sa lannen, prenon kont sa sitiasyon ekonomik ki pei ladan, i prensipalman akoz roupi in perdi preski 30% son valer. Sa i fer ki ou bezwen plis roupi pour aste deviz etranzer pour pey lenportasyon, parey latizann, lekipman medikal e lezot servis gouvernman. Minis Finans in osi koz lo nesesite pour redwir defisit fiskal, an kontan det gouvernman ki i dir nepli soutenab. Nou ava rapel ki langazman ti'n ganny fer, sete pour atenn en target 50% det a GDP par lannen 2021. Malerezman, ler mon ti aksepte lapel Prezidan Ramkalawan pour pran sarz Minister Finans alafen 2020, nou det a GDP ti 99.4%. Bes dan nou prodiksyon domestik brit e bann diferan loan e garanti ki gouvernman in pran an plis, in kontribye dan deteryorasyon nou det a GDP. Alafen lannen 2020, nou total stock debt ti 18.08 bilyon roupi. Ladan, 9.06 bilyon roupi i det eksteryer, ki ekivalan 50.1% total det, e 9.02 bilyon i det domestik. Det eksteryer in ogmant par 3.5 bilyon roupi konpare avek lafen 2019, e det domestik in osi ogmante par 1.9 bilyon roupi konpare avek lafen 2019. Dan sa 18.08 bilyon roupi ki gouvernman i dwa, 94.6% i det direk gouvernman e larestan i bann loan ki gouvernman in garanti. Alafen lannen 2021, nou ekspekte ki nou det a GDP i ariv 108.4%. E a lannen 2025, 87.2%. Si nou kontinyen lo menm larout avek en Bidze ki pli soutenab. Sa diskisyon lo soutenabilite nou det pe ganny fer dan konteks nou negosyasyon ek IMF pour en progranm reform. Lo en baz gross, rezerv ofisyel ki ti 580 milyon dolar a lafen 2019, in desann pour ariv 559 milyon dolar a lafen 2020. E in ariv 535 milyon dolar ziska le 12 Fevriye 2021. Sa rediksyon i relye avek sonm ki'n ganny servi pour fer sir ki pei i onor son lobligasyon enternasyonal pour pey det pei e osi pour asiste demann lo marse, prensipalman pour ed SEYPEC e STC, e osi demann sorti kot bann labank komersyal. Minis Hassan in osi adres plizyer mezir pour redwir depans gouvernman ler i pey bann komodite e servis, en bidze ki in dekrir konman tro gro. En provizyon en pe plis ki 3 bilyon roupi in fer pour bann komodite e servis. Bann mezir lo sa laliny pou enkli revizyon dan lafason ki donn serten kontra, parey netwayaz e sekirite, e peyman pour bann landrwa prive ki lwe, kot bann lokater pe ganny demande pour fer gouvernman rediksyon dan pri lokasyon. Pour lannen 2021, i pou enn mon priyorite pour revwar nou Public Procurement Act. An vi bann diferan konplent ki egziste lo sa size procurement, gouvernman pou revwar lafason ki nou fer prokirman avek bi senplifye prosedir. Me an menm tan, tou bann minister e departman pou bezwen zwe zot rol pli byen, par pran en pli gran lentere pour asire ki zot swiv en prosedir prokirman ki transparan me senplifye. Dezyenmman, pou osi annan bann mezir ki pou ganny pran avek bann kontrakter ki kontinyelman pa delivre lo travay gouvernman a tan e a en nivo ki akseptab. Sa bann kontrakter pou nepli ganny aksepte pour fer laplikasyon pour okenn proze gouvernman si zot performans pa enn ki alaoter. Zesyon proze kapital pou osi bezwen ganny zere pli byen. I annan tro bokou labi kot bann pri ki ganny tender i ganny mete tre ba par bann kontrakter, zis pour zot ganny en kontra, e apre ki nou war, bann kontrakter i met bann demann pour bann peyman adisyonnel ki ganny dir i bann cost overrun. Gouvernman pa pou toler okenn zofisye proze e prokirman dan gouvernman ki fer bann kolizyon ek kontrakter pour zot prop benefis. Sa i en warning tre kler ki mon pe donnen ozordi. Pandan bann semenn ki vini, nou pou osi konmans en seri legzersis pour revwar nou bann depans ki ganny fer lo serten laliny bidzeter. Nou vwar ki gouvernman i depans tro bokou lo sekirite, lo lwe bann lakomodasyon oubyen biro e servis netwayaz, ki ariv en sonm total 808.9 milyon roupi par lannen. Nou pe demann avek tou bann propriyeter bann landrwa ki gouvernman pe lwe, pour apartir Fevriye 2021, ofer en rediksyon ziska 25% lo bann lwaye ki zot pe donn bann minister, departman e lazans. Mr Speaker, avek rediksyon taks lo akomodasyon ki ti fer an Zanvye 2020, gouvernman pa'n vwar okenn benefis ganny pase avek li par bann diferan lokater. Dezyenmman, avek sityasyon ekonomik ki pei pe pas ladan, gouvernman i met bokou skim pour asiste biznes e endividi. Me par kont, nou pa'n vwar bokou propriyeter ki'n aziste zot bann pri pour li osi ed bann lokater ki'n eksperyans rediksyon dan zot saler e reveni. Alor, mon pe fer en lapel pour ki nou tou nou konmans zwe nou rol dan sa peryod difisil e pa ekspekte ki selman rol gouvernman pour donn lasistans dan bann sirkonstans koumsa, e ki zot, zot kontinyen anmas reveni parey avan. Lo servis sekirite, nou pou osi revwar fason nou donn sa servis. Gouvernman pou bouz plis lo servi bann lekipman sirveyans ki fer ki nou pa pou bezwen depans sa kantite lo bann pri egzorbitan pour donn sa servis. Dan menm kad, nou pou revwar fason ki gouvernman i outsource servis netwayaz serten lofis, semen, lans e larivyer, kot gouvernman pe depans 301.1 milyon roupi par lannen. Tender netwayaz in vin enn ki'n ganny tro politize dan lepase. Alors, en revi pou ganny fer pour asire ki alokasyon bann landrwa pour netwaye i ganny fer dan en fason ki anmenn valer pour larzan, dan plas kas bann kontra an pti morso e ki vin tro ser e ki aprezan nepli soutenab. Dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, in dekrir ladres bidze konman enn ki mank serten sibstans, in dir ki i pou elabor plis dan son larepons Vandredi. In dir toudmenm ki i enkyet pour bann ki ganny konsidere konman pli vilnerab e in demann Seselwa pour analiz byen sa ki'n ganny dir par Minis Finans dan son diskour bidze. I annan en kantite koze lo diferan size, me i reste lefe ki se sa gouvernman ki o pouvwar e se li ki bezwen delivre pour lepep Seselwa. E lepep i a zize si sa gouvernman i kapab delivre. Minis in soulev plizyer pwen. Enn, se reform dan taks. E taks, nou konnen pour dir i tous tou pos, tou dimoun. Ki ou reaksyon lo sa reform? Enteresan sa bann reform dan taks ki pe propoze. Selman ler ou kalkil dimoun ki gannyen, ki fer bokou plis, ler ou donn en rediksyon dan taks, son lenpak lo sa ki ganny bokou plis, lo sa ki pli o, i bokou plis, non? So, si par egzanp ou pe fer 1 milyon roupi, i pe tir 5% lo ou. Me apre en boug ki pe fer li 50 milyon, i pe tir 5% lo li. 5% lo 50 milyon, bokou plis, non? So, sa i en keksoz ki nou bezwen gete sa. Nou bezwen analiz li en pe pli profon. Minis in osi koz lo serten aktivite ekonomik, si ou le, ki ti'n ganny koze dan lepase, me selman pa ti pe met an pratik, par egzanp, sirtou dan lagrikiltir. Ki ou reaksyon lo sa bann pwen dan lagrikiltir? Bon, nou konnen, sa i en keksoz ki mon krwar gouvernman i toultan fer. Gouvernman i vini, i dir ou tel keksoz pa'n marse, tel keksoz pa'n marse. E apre ou war Prezidan Larepiblik li menm i vin prezant en proze dan State House, e i dir ou pour dir la en gouvernman i pran form en lot gouvernman, i annan en responsabilite pour kontinyen travay, etsetera. So pour mwan, sa bann statement, mon pa pe tro met bokou lanfaz lo la anymore. Konpran? Akoz gouvernman i vini, i dir ou, sa i en kales kase, me selman sa menm proze, i dir ou i pe kontinyen tel proze, i pe kontinyen tel proze. So, mon pa pou met tro bokou lanfaz lo la. Mon krwar Seselwa i bezwen konmans discern sa. I tro fasil pour ou dir keksoz pa'n ganny byen manage, me selman ou pa vin propoz fason meyer pour manage li. E mon, mon'n aret koze lo la, i ler pour Seselwa konmans analize pour zot menm e konmans remarke se sa ki pe arive. E Minis Finans in dir ki son bidze, dan en serten fason, pe anmenn en nouvo souf, rekonmans, si ou le, lekonomi Sesel avek sa problenm COVID. Savedir ou napa lespwar dan sa bidze? Pa sa ki mon'n dir ou. Sa ki mon'n dir ou, se ki mon bezwen analiz sa bidze, e ki sa ki Minis in dir, se pour li esey donn lespwar, se ki mannyer ou pou realiz sa bann keksoz. Konpran? Ou pou still annan en kantite dimoun ki pou perdi lanplwa, ler bann biznes i fer zot redundant akoz zot pa pe fer larzan. Me selman lo lot kote, ou'n koup tou bann sours sipor. So pran en manman, en manman ki annan de zanfan, ki ti pe travay kot de lotel pour li make ends meet. La toulede pa pe travay. At the same time, ou'n fer li pli difisil pour li kapab ganny akse avek en sipor welfare. Ki mannyer pou fer? Ou konnen, Seselwa nou'n bliye pour dir i annan nou frer ek nou ser la ater ki pe soufer la. E nou tou nou tay lo en platform popilis, a, in ler pour dimoun travay. Me dimoun i anvi travay, me kote pou travay? I napa. Ou konpran? So, pour mwan, lespwar ki mwan mon annan se dan mon pep. Mon konnen Seselwa nou en nasyon rezilyan e nou pou overcome sa ki COVID in met devan nou. Me selman, fodre nou pa vini pour vin fer politik bon marse avek. Dirizan Zafer Gouvernman Bernard Georges in, lo son kote, dekrir propozisyon bidze konman enn pozitiv, konpreansiv e ki donn lespwar ki gouvernman pou kapab delivre bon keksoz pandan sa lannen. In dir ki restriktirasyon e devlopman pou ede fer pei vin pli rezilyan apre COVID-19. Se en bidze ekstraordiner pour premye fwa ki sa minis in fer en bidze. E zis en pti git letan apre ki in an fonksyon, se en bidze konpreansif ki tous tou keksoz e ki donn lespwar sa nasyon ki sa gouvernman pou kapab delivre en bon keksoz dan sa lannen ki pe vini. Zistifye akoz ou dir ki donn lespwar. Ben, tou keksoz ki dan sa bidze i donn nou lespwar. Restriktirasyon premyerman e devlop lekonomi pour ki nou kapab vin pli rezilyan e pli performan apre COVID. Mon krwar sa se son de gran tenm. E dan toulede, i annan en kantite vole ki tous lo la. Me non selman sa, i annan serten keksoz ki nou pa ti pe menm ekspekte ki donn nou en nouvo direksyon, en nouvo souf. Flexible working hours, par egzanp, flexi time. Sa se en keksoz ekstraordiner ki nou pe koz lo la on and off depi en bann lannen. E toudenkou, nou war sa i arive. En sel kou, nou konmans koz lo lavanniy, lo lagrikiltir, lo 50 poursan prodiksyon, lo kannel, tou bann keksoz ki pandan tou sa bann lannen nou pe koz lo la, e li en sel kou i vini e i dir nou, la la bann keksoz ki nou devret pe konsantre lo la. Travay dir, sorti lo welfare. Sa nou ti'n deza tande, me la in remet li dan front and center ankor dan sa bidze. E ler ou azout tou sa bann bout ansanm, ou vwar ki napa okenn fason ki sa pei pa kapab devlope si nou met an aplikasyon tou sa bann reform striktirel ki dan sa bidze. E pwen petet ki pou tous tou kous popilasyon, se byensir sa reform dan taks. Koz en pti pe lo la. Wi, anfen, reform dan taks e pri lavi, mon krwar sa se bann keksoz ki pou tous tou dimoun. En gouvernman i kapab perform si i ganny reveni. E reveni, se taks ki donn li sa reveni. Parey nou'n vwar dan lepase, nou'n anmas sifizaman larzan pour sibvenir nou bezwen. Mon krwar se koumsa ki nou'n marse. Nou'n dir ek nou lekor, nou bezwen tan pour run pei, e nou ava anmas sa kantite par taks, e nou pa pou vreman fer en gro zefor, akoz nou anmas li ase fasilman. Pei pa devlope ler ou fer sa. La, fas a en sitiasyon ki nou ladan, kot nou bezwen anmas otan larzan ki posib, obviously, meyer fason pour fer li, se reform sistenm taks, fer sir ki tou dimoun ki merit pey taks, i peye, dan en fason ki pei i ganny sifizaman resours dan en moman difisil pour li kapab sibvenir a son bann bezwen. Donk, COVID, dan sa ka, in fors en reform ki lontan pa ti'n ganny fer e ki byen neseser. Manm fanmir e zanmi in zwenn ansanm avek manm Lafors Defans Pep Sesel pour ranforsi resers pour retrouv Shelton Fred. Yer, lekip plis ki en dizenn dimoun ti dan zanmirant Baie Lazare, kot zot in ariv ziska Grand Police dan demars e lespwar pour sey retrouv li. Lo lans Grand Police ti trankil, me en pe pli o anler dan zanmirant ansyen prizon Grand Police, ti en group manm fanmir ki ti pe esper en lot group ki ti'n al ziska anler Ti Bwalo, touzour dan demars pour vwar zot pros Shelton Fred. Zot ti'n ganny lasistans serten manm Lafors Defans. De retour, tou ti ankor an ven. Shelton Fred, 40 an, ti ansanm avek de lezot zanmi, Paolo Acon e Nicole Esparon, ki ti al lapes Sanmdi. Dapre Nicole Esparon, ki pa ti ankor pare pour koz avek SBC, i dir sa ki i mazinen, bato ti savire ver 4h45 e ki ti ganny anmase kot Lazapiko, e ki son zanmi Paolo, ki ankor lopital, ti ganny anmase dan zanmirant ki bato ti koule vizavi lotel Four Seasons. Resers pour rod Shelton ti komanse depi Sanmdi. Fanmir i dir ki depi Sanmdi, zot pe ganny bokou sipor. Manuel Araro i en zanmi lafanmir. Nou konnen pour dir annan bann bato Coast Guard ki pe kontinyen pase, fer patrol dan zalantour. I annan drone ki'n vini, i annan avyon ki'n vini. Nou'n menm ganny sipor larme, lapolis ki pe kontinyelman ed nou. Annan bann fanmir, bann zanmi ki nou tou nou'n rasanble ansanm pour vin donn sa sipor. Nou pe rode partou lo lakot, depi Anse Boileau, tou dilon ziska Anse Forbin, nou pe rode partou dan bann kap ros. E nou pe espere ki nou ava war li. Nou pe rod li lo lakot akoz nou annan lespwar pour dir ki i ankor vivan, tan ki i annan Bondye anler, nou kontinyen annan sa lespwar. So, nou pou kontinyen rod li ziska ler ki nou ava war li. Parey ki manm fanmir pros e zanmi pe santi, son kat zanfan osi pe ganny afekte avek sa sitiasyon. Sirtou son de pli pti, i konmsi i pe tap zot en pe, bokou. Sirtou sa enn pti pti, tifi, i rode, i dir manmi pe ale, pe al rod son papa, so definitivman i pe afekte zot bokou. Resers pour rod Shelton i kontinyen. Pe osi lans en lapel pour plis dimoun, bann dimoun ki kapab ed nou, sirtou bann drayver SPTC, son bann koleg, bann lezot dimoun, konmsi bann zonm kalifye, kalib, ki kapab sot kap ros, ou parey war nou annan en kantite madanm, nou napa bokou sipor bann msye, so, tya, Konmsi nou mazinen pour dir si ti nou, si ti nou fanmir, mon krwar nou tou, konmsi nou kapab vini konman en kominote, konman en fanmir, nou vini, nou rasanble ansanm, nou sey donn en koudmen. Serten bann aktivis, enkli CEPS, in eksprim dezapwentman lo desizyon ki'n pran par gouvernman ki proze lotel Anse La Mouche ki'n deza konmanse pou kontinyen. Zot dir ki serten lenformasyon donnen par gouvernman pandan sa konferans lapres yer i pa korek e zot pe demann ankor en dyalog avek gouvernman pour adres zot konsern ki zot krwar i ankor valab. I donn mwan lenpresyon ki desizyon in fini ganny pran, me apre sa, prezan nou pe rod rezon pour zistifye sa desizyon. Nou, nou santi ki nou bann pwen i touzour valab. Mon pa konpran egzakteman koman ki zot in nobou ariv lo sa konklizyon, ler rapor ki Royal Development Company in fer, ki nou ti gannyen from Minister Lanvironnman apre EIA process, parey Msye Joubert ti eksplike, dir tou sa bann dokiman ti ganny mete dan bann centres, ti ganny mete an piblik dan zot biro, etcetera. Nou ti ganny kopi, nou ti email nou kopi, nou'n pas lo la. E ladan, pwen 8.8, paz 47, i dir ki in the sandy plateau, in the construction areas, kot sa lotel pou ganny fer, savedir, the top vegetable soil will need to be stripped and stockpiled for later use in landscaping. The exposed areas will need to be topped up with coral fill or granite muck belt and compacted in layers not exceeding 0.3 meters. Building platforms will be formed from which piles will be bored through to required and bearing depths. E sa i annan tou son detay apre dan en lot seksyon e dan en appendix. Koman ou pou fer piling e ou pou fer construction platform san ki ou pa fouy disab ziska ler ou ariv anba lo son solid ground, akoz sa later i apepre 1 met a 1 met edmi oter. E osi, dan section 9.3, proposed minimum building levels. From the above recorded studies, the proposed building levels at Anse La Mouche Plateau will have lowest floor level at plus 3.25 meters. Ki vedir zot pou elev son nivo ki i ete la konmela, apepre 1 met a 1 met edmi par lao nivo lanmer, zot pou elev li to another 1.5 meters. E sa zot ti dir dan EIA process. Be nou kapab dir pou napa konblaz? Ler nou dir, Prezidan ti montre lo sa plan, la kot lanmar i ete, kot sa building pou fer pa dan lanmar. Be the whole area, sa morso antye i en lanmar. Me i annan landrwa kot delo i vin lo sirfas, i annan landrwa kot delo, kot later i pli konpakte, disab i pli konpakte. Prezidan ti dir later tif. Pa later tif ditou, sa disab. Parski i form parti sa lanmar. Ler lanmer i plen, ou war delo i mont lot kote rigol semen, e i kontinyen ale dan sa larivyer ziska dan fon laba. Partou tousala i inonde. En lot pwen ki Prezidan in mansyonnen, ou menm bann panel ki ti la yer, Minis Lanvironnman, i annan Chairman Lotorite Planning, se ki an term prosesis EIA li menm, konsiltasyon, ki tou bann dokiman ti ganny mete dan bann sant pour dimoun egzaminen, donn zot komanter, e ki zot ki'n la pandan sa prosesis, zot pa'n fer zot louvraz e zot pa'n donnen sa reaksyon neseser ki lotorite ti bezwen dan en dele letan ki neseser pour sa proze konmanse. Ki zot reaksyon lo la? Nou ti ekri nou scoping report depi le 18 Septanm 2019. E ladan nou ti mete par seksyon, anba sanmenm sa bann pwen ki nou ti releve dan nou petisyon, akoz nou krwar i devret ganny reviewed. E sa nou ti anvoy kot Departman Lanvironnman, kot ou sipoze anvoy kot Madanm Nanette Laure, ki ansarz sa departman, sa divizyon ki deal avek EIA, kot Minis Lanvironnman, kot biro VP, akoz NGOs, akoz nou ti fer sa through CEPS, e konman en group NGOs. Alor nou ti anvoy en kopi pour VP osi. Apre sa, nou'n telefonnen, parti telefonnen. Etan donnen Madanm Laure ki the the head of that division ki konsernen avek EIA, nou toultan retourn kot li, ki pe arive, ki pe arive. Mwan, mon'n fer, lezot manm sa bann group in fer, CEPS in demande. A sak fwa, zot dir ankor pe gete, i ankor lo latab, etsetera. I annan bann kominikasyon ki nou ti fer atraver VP's office, e la nou'n sezi diferan lezot minister, tourism, MLUH, lanvironnman, e nou'n toultan met nou pwen konsern devan. Pour vin piblikman dir nou pa'n reakte, or nou pa'n fer li dan dele letan, i pa vre. Non, non, tou nou laprev, tou nou let ki nou'n anvoye i la. An Desanm lannen pase, nou ti onore pour nou annan en meeting ek Prezidan, Vis Prezidan, konman platform sosyete sivil. E part of the meeting, nou ti hand over en pen drive avek Prezidan, avek Vis Prezidan. E lo pen drive, nou annan de video. Enn ti lo pour nou kontribisyon lo proze Cap Ternay, akoz nou pa ti anvi devlopman i fer. E enn se ti sa menm video ki SBC in pase lo Anse La Mouche. Kot la mon ti personnelman dir ek Prezidan pour dir, vwala en pti pe pwennvi sosyete sivil vizavi Anse La Mouche. E gete, come back to us si annan posibilite pour nou diskite. So, mon krwar dan lespri konsiltatif, parey VP in dir yer, nou ti ekspekte, nou konnen i annan en ta priyorite nasyonal, me selman nou ti ekspekte at least nou annan en konversasyon. Lotorite Plan i annan en appeals process, EIA process osi, i annan en appeals process dan EIA regulations, sa nou konnen. Me tan ki nou pa ganny lenformasyon ki dir nou pour dir nou bann obzeksyon, nou bann rezervasyon pa'n ganny adrese, nou pa kapab appeal. Ou pou appeal lo ki baz? Ler nou let kot sa bann minis pa ti ganny okenn repons, nou pa ti ganny okenn reaksyon. Mwan, mon ti ekri Msye Cyril Bonnelame konman the chairperson of the board of the Planning Authority, le 8 Oktob 2020, e mon annan kopi sa email mon'n anvoy kot li, pour montre li, pour dir nou ti demande ki zot rekonsider, nou konpran pour dir permisyon ti pe al donnen, nou pe demande pour rekonsider sa proze lo baz sa bann pwen ki nou ti leve. I ti rann mwan repons, I thank you, menm zour, le 8 Oktob 2020, I thank you for your email, of which the content is noted. I will discuss with the team at Planning Authority and revert. And there was never any revert. Nou'n seye, e anefe, li ki pa'n reazir. Mon krwar i pa ankor tro tar pour nou annan konversasyon. I annan en press conference in fer avek lapres. Be nou konman en partner, let's have a conversation avek sosyete sivil, sirtou sa bann NGOs ki pe fer sa petisyon. Annou koze gouvernman ek sosyete sivil e vwar ki mannyer nou kapab ganny en konpromi lo la. Syantis Seselwa Gregory Burke in byen akeyir deklarasyon Prezidan Ramkalawan ki dir ki sa devlopman touristik Anse La Mouche i kapab mars kot a kot avek lanvironnman. Enn nou lekip ti akonpanny Greg kot restoran son fanmir, Anchor Café, Anse La Mouche, yer apremidi, kot i ti pe swiv sa konferans an direk. Anefe, bokou bann perspektiv ki gouvernman in partaze lo sa lanmar e sa proze i parey sa ki Greg ti pibliye lo rezo sosyal pandan wikenn. Gregory Burke, mye koni konman Greg, i en byolozis lamarin avek plis ki 15 an leksperyans. In travay pandan 10 an kot Lotorite Lapes Sesel, SFA. Apre sa, an 2015, in al travay dan diferan pei, enkli Letazini e Larisi, kot in enplike dan plizyer proze syantifik. I ti retourn Sesel ver lafen lannen pase kot in rekonmans travay avek SFA. Greg i osi en desandans lafanmir Jumeau ki ti ansyen propriyeter sa landrwa Anse La Mouche, kot sa devlopman pe al fer. Laverite, mon byen kontan mannyer nou Prezidan in koze, mannyer Vis Prezidan Afif in koze, e mannyer Minister Joubert in koze. Zot in montre ki zot ouver pour diskit bann aspe lanvironnman, gete kwa ki pou ganny fer pour fer sir ki sa proze i protez lanvironnman. Alor mwan, mon krwar ki zot in fer, zot in donn en bon loportinite pour tou sa bann aktivis, bann dimoun ki le proteze, la konmans en vre kominikasyon pour gete kwa. Akoz mwan, mon krwar ki, gete, parey zot in dir, lotel, sa later in fini ganny vann, lotel pou ganny fer. Swa nou pa fer nanryen e i vin parey tou bann lezot later abandonnen ki annan Sesel, swa nou les sa bann dimoun fer devlopman, gid zot pour asire ki sa devlopman i ganny byen fer. Par egzanp, sa semen i la, Anse La Mouche. Sel rezon ki sa semen i la, akoz lontan, ler zot ti fer semen, i ti pli fasil pour fer semen obor lakot. Ler ou pe mazin protez lanvironnman, zanmen ou pou fer semen obor lakot, akoz i pa pe protez lanvironnman. Be la zot pe dir, dimoun pe dir nou le protez lanvironnman, be nou les semen i reste la. Be ou pa kapab, ou bezwen annan compromise. Nou bezwen devlopman dan en fason soutenab. Be si gouvernman i le bouz forward lo bann fason pour fer EIA, bann environmental assessments proper, mwan mon 100% dakor pour sa. Mwan mon pour bann dakor devlopman, omwen ki bann proper guidelines, e mannyer ki zot in koze ozordi, mwan mon krwar ki zot pare pour asire ki bann proper guidelines i ganny respekte. Mon krwar ki annan en ta misinformation, dimoun pe dir lanmar pe ganny konble. Mwan mon pa'n zanmen war plan lanmar pou ganny konble. Mon tande ki zot pa ti fer EIA, dezyenm EIA. Sa i vre, be aktyelman mon rapel ti pase dan Nasyon, ti annan ekspozisyon, mon ti desann Anse Boileau, kot sant kominoter, mon ti war. Alor, i ti la. Mwan mon krwar ki sa proze i la, i pe al ganny fer, annou sey fer sir ki ganny fer dan en fason ki pou benefis tou dimoun. Mon konnen Anse La Mousse i annan dimoun ki kont, i annan dimoun ki pour. Be nou bezwen rod en compromise. E ou menm ou konman en syantis, ki ou lopinyon personnel lo sa proze? Personnelman, mwan mon krwar pour leta lanvironnman Anse La Mousse, bouz semen i bon, devan kot mwan, Anchor Cafe, semen ganny proteze. I byen pour nou kot Anchor Cafe, semen i reste la. Be i pa bon pour lanvironnman akoz i annan ros, en torti i pa pou zanmen kapab monte lo lans devan kot mwan pour vin ponn. Enposib. La i pou ankor kapab fer. Be si nou pa bouz semen, nou protez semen, en torti pa pou zanmen kapab vin ponn la ankor lo lans. Personnelman, mon'n grandi dan sa lanmar. Mon'n al rod kanmarad dan larivyer, mon'n rod angiy, krab. Depi ki mon en pti manmay ziska ozordi, dernyen fwa mon ti ale, ti en an pase, mon ti pe fer survey dan lanmar pour get freshwater prawns, pour get angiy. Mon kapab dir ou ki sa lanmar lontan ti zoli. Me Greg i dir apre ki sa landrwa ti'n ganny abandonnen, nonm sa bann lespes in redwir konsiderableman. Greg i annefe enn bann premye dimoun ki pandan wikenn ti sorti avek en deklarasyon piblik an faver sa proze, kot i ti prezant en perspektiv istorik e osi baze lo lanvironnman lo sa lanmar, a en moman kot ti annan bann mouvman protestasyon kont sa proze. Sa later ti premyerman vann avek Seychelles Development Company, SDC. Ler mon ti konn sa propriyete, i ti'n deza ganny vann par mon fanmir. Be mon granmanman ti grandi isi, mon manman ti grandi isi, mon manman i ankor vivan, mon tonton, tanzantan zot koz mwan lo sa propriyete, i ti pour frer mon granmanman, Maxime Jumeau. E li ti annan bann orchards, ti annan zoranz, ponm lokal, tou sort fri. Ler mwan mon ti pti, mon rapel ou ti vin la, i ti'n ranpli ek bann plan fri, later ti byen prop, ti napa, ti pa en plantasyon kannel, ti annan en pe pye koko, wi, la anba dan plato, be apre anler, tou ti klersi. Depi sa, ler ou vini ozordi la, in kannel, i lezot zafer, sa orchard in ale, be ti en very well maintained orchard sa bann lepok. Maxime Jumeau ti kontan lanvironnman, i ti kontan, i ti en beekeeper aktyelman. Alor, i ti maintain sa area prop. Greg ti osi montre nou en morso sa lanmar dan en leta ideal. Sa i lanmar ki pas deryer lakaz lafanmir kot zot osi al pas letan parey. Savedir, mwan mon krwar ki devlopman i bezwen ganny fer ek bann proper guidelines pour asire ki sa lanmar i ganny rejuvenate. I annan bann lanmar ki ganny rejuvenate isi Sesel. Resaman mon'n al anler Bougainville, kot zot in fer en gro watershed. Be si ou ti ale 3 an pase, ler ti pe fer construction, ti annan zis later roz. E ou ti pou gete, dir, be sa i vilen. Be ozordi, ler zot in bezwen klersi, zot in koup pye dibwa, zot in repouse, in vin en zoli lanmar natirel, i pa ti pou koumsa si dimoun pa ti vini pour netway sa lanmar. Lanmar lontan, i ti dan en balans. Nou'n fini konstri lakaz partou Anse La Mousse, napa balans dan lanmar. Tou sa delo pe sorti la, sa labou pe reste la, i pe konble. Nou bezwen klersi pour fer lespas. Sa i mon lopinyon personnel. En zofisye Biro Anti-Narkotik, ANB, i an detansyon lapolis pour lofans trafik en drog kontrole. ANB in dir dan en kominike ki sa zofisye ti ganny arete yer letan i ti pe travay kot stasyon ANB an koneksyon avek serten kantite drog kontrole ki pa ti'n deklare e anrezistre konman exhibit. ANB i osi dir ki swivan sa, in osi ganny sispann konman en zofisye dan lafors lapolis. I pou pas devan lakour mazistra, in pas devan lakour mazistra apremidi. ANB e lafors lapolis in osi dir ki zot kategorikman kondann sa ki'n arive e ki zot pa pou toler sa kalite lensidan. Demen i Merkredi Desann, kot kretyen atraver lemonn i konmans sa traze ver lafet Pak. Vi sitiasyon COVID e bann restriksyon saniter ki annan isi, seremoni ki abitye fer kot bann legliz dan pei pa pou posib. Sepandan, Legliz Katolik e Anglikan in pran bann mezir neseser pour bann kretyen kapab rantre dan sa lepok Karem. E demen 5 er diswar, pou annan en servis lo SBC 3, apartir Katedral L'Immaculée Conception, e sa pou swiv par en servis par Legliz Anglikan. Annou revwar bann gran tit sa bilten pour terminen. Ankor en lot ka relye avek COVID-19, sa i fer 10yenm lanmor e 71 nouvo ka i ganny detekte ozordi. Ankor plis ki 2000 dimoun in pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm. Gouvernman Larisi pe donn Sesel 500 000 dolar pour fon sipor kont COVID-19 e in promet en serten kantite vaksen osi. Minis responsab pour Finans i prezant en bidze plis ki 11 bilyon roupi. Pour lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, sa bidze i mank sibstans, tandis ki dirizan zafer gouvernman i dir ki sa bidze i enn ki pozitiv, konpreansiv e ki donn lespwar pour sa lannen. Gregory Burke, en syantis Seselwa ki'n piblikman eksprim son sipor pour proze devlopman Anse La Mouche, in byen akeyir desizyon gouvernman anver sa proze. Bonswar.